nayi mitu yake. Mpungwepungwe ku Synod ya Livingstonia CCP abusa ena atakumana ndi President Lazarus Chakwera mwachisinsi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wadzudzula mchitidwe wolowesa ndale pakagwiridwe ka ntchito mboma. Munkhani zina anthu okwana 1600 akuti adamwalira ndi malungo mdziko muno chaka chatha. Tili ndi izi ndi zina zambiri tikhalire limodzi. ya Livingstonia mu mpingo wa CCP ili pampanipani ndi abusa ake ena komanso anthu omwe akuizuzula kamba kokumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ku nyumba ya boma ku Mzuzu mwachisinsi. Koma modeleta wa sinodi mbusa Ruben Msoya wati anthu asatekeseke kamba kuti sinodi sipanga ndale. Kuchokera ku Mzuzu Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Amsoya anakuti sinodi ya Livingstonia imagwira ntchito ndi boma lomwe likulamula pa nthawi imeneyo potukula miyoyo ya Malawi m'madera osiyanasiyana. Kuyankhula kwa Msoya kukudza pomwe anthu amadzudzula sinodi makamaka m'masamba a mchezo kamba ka mkumano wake omwe adachita ndi mtsogoleri wa dziko lino Chakwera, komano zomwe adakambirana sadabweretse poyera. Poyankhula ndi Times, Amsoya anakuti sinodi ya Livingstonia yatopa ndi zomwe anthu akumayinena kunena kuti ili pambuyo pa boma. Amsoya anakuti mkumano wawo ndi Chakwera udali woti iwo akalongosole mavuto omwe akhristu akukumana nawo kuno ku chigawo chakumpoto ngati misewu yowonongeka, njala komanso zitukuko zina zomwe zayima mchigawochi. Ifeyo ngati a sinodi tiyenera kugwira ntchito ndi boma limene likulamulira. Ndi tinapita ku State House si chifukwa cha chipani cha MCP yayi. Tinapita ku State House chifukwa ndi nyumba imene kumakhala president wa ziko. Ndi mwina I don't know mwina tausokoneza president ndi wa MCP koma ifeyo timapita ifoti kuli ndi timakakumana ndi mtsogoleri wa ziko. Ndi ifeyo si ya MCP. Ifeyo ndi mpingo ndithu ndipo tikusindika tikuyima ngati mpingo. Stand imene we cannot compromise. Iwo ananenanso kuti ngati abusa ena anakumana ndi Chakwera pa mkumano wina ndiye kuti iwowa anapita kumeneko mwayo wokha ngati vanthu. Ndipo Times yaona zithunzi zomwe Chakwera adajambulitsa ndi abusa ena omwe adakaiza nawo ku nyumba ya boma. Pa zithunzipa sipakuoneka modeleta Amsoya komanso moderator elect mbusa Jairus Kamisa ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi mbusa Isaiah Muhone. Komano titafunsa Kamisa ndi Muhone anati sadapiteko m'mikumano yonse iwiri kamba kuona kuti adatangwanika ndi ntchito zina. Aka nkoyamba Amsoya kuyankhulapo pa zakunenedwa kwa sinodi ya Livingstonia pa nkhani ya ndale. Posedwa apa modereta wa sinodi wamkulu mbusa Basic Nkhoma adadzudzula zoti masinodi azikhala pambuyo pa zipani ponena kuti zikuthekera kuwononga mpingo. Komano katswiri pa nkhani za ndale kuchokera ku sukulu yakanjenjede ya Mzuzu Crispin Mphande adanena kuti izi nzovuta kuti zithe kamba kuti atsogoleri a mipingo ena amakhalanso ndi chidwi pa ndale. Unduna wa zaumoyo wati anthu 1600 ndi amene anamwalira ndi matenda amalungo chaka chatha. Mchakachi anthu 6.4 million ndi amene anapezeka ndi malungo ndipo anthu 25 pa 100 aliwonse amadwalira ku nyumba pamene anthu 10 pa 100 aliwonse amagonekedwa mzipatala. Wezi Kausi ali ndi ripoti. Poyankhula pa mkumano umene mayiko osiyanasiyana akumana mu mzinda wa Lilongwe pokambirana ntchito yokhudza malungo lolemba mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya zaumoyo akhumbize Kandodo Chipunda ati malungo ndi nthenda yayikulu imene ikadavutitsabe dziko la Malawi. Iwo ati nthenda ya malungo imapha anthu ochuluka komanso ana ambiri. Mukaona kuti pano udzudzu suchita amene umachitira kale ayi, udzudzu udasinthaso kakhalidwe kake. Ndiye tikamati climate change usintha kwa nyengo zutivuta ndi zenzenidi zimene zija zutivuta. Ndiye ngati boma kugwizana ndi makamaka WHO tionanso nkhani imeneyi kuti kodi izi zosintha kwa nyengozi tingapange bwanji kuti tichepetse chiopsezo chimene zikubweretsa chifukwa cha matenda osiyanasiyana komanso makamaka amenewa amalungo. Poyankhulapo mkulu wa World Health Organization mdziko muno Anima Kimambo
anayamikira dziko la Malawi pa khama limene likuonetsa pofuna kuthana ndi malungo. Mkulu wa bungwe la UNICEF mdziko muno Shadrack Omo nawonso ananena kuti ndikofunikira kuthana ndi malungo makamaka kwa ana amene sanakwane zaka zisanu zakubadwa. Bungwe limene limapereka katemera la Gavi lidalandira mapempho ochuluka kwambiri mu chaka cha 2022 ofuna kulandira nawo thandizo la katemera wa malungo ku mayiko osiyanasiyana muno mu Africa. Ndipo tidakali mu nkhani za umoyo, ogwira ntchito za umoyo ena apereka miyezi iwiri ku nduna wa za umoyo kuti ukhale utawapasa malawansi awo omwe ati akhala asakulandira kwa zaka 16 kupanda kutero ayamba kuyanyala ntchito. Mtsogoleri wa gululi lomwe likutchedwa Third Arm Health Workers National Initiative Walankhula wati palibe chomwe chidachitika ngakhale kuti ofesi ya ombudsman idagamula kuti akuyenera kumalandira ndalamazi. Walankhula akuyankhula ndi mtolankhani wathu Thomas Kachere. Kholo lathu amene ali Ministry of Health inayambisa top up allowance kuti ifikire aliyense amene ali waza chipatala waza umoyo. Ndiye mu 2002 anthu ena achipatala ngati ma ward clerk, hospital attendants ndi ma laundry assistants anazachosedwa pa benefit ya top up allowance imeneyo, imene pano paleti yake ndi 50,000 kwacha. Ndiye zitatelono anthu ena okhuzidwa mwa gulu lathu anapita ku ombudsman kwa Wadandaula. Ndiye zimene zinachitika zonena kuti chigamulo cha ombudsman chimene ombudsman achibwana nthawi imene anagamula mu 2006 2008 zinakomera anthu Wadandaulawo, nalamula Ministry of Health kuti ibwezerese top up allowance kwa ma ward clerks, hospital attendants ndi ma laundry assistants. Koma zaka 16 panopa unduna wa za umoyo suna chite ona kapena suna mverebe chigamulo cha ombudsman. Ndi anthu apereka kalata yawo zawo pa 29 Julai kuma office amenewa kuti ngati sapangapo kanthu pofika pa 30 September ndiye kuti dziko lonse la Malawi mzipatala zonse za boma simuzakhala ma service ama ward clerk, ma hospital attendant komanso ma laundry assistants pofika kuyambira pa 1 Oktoba. Ofalisa nkhani ku nduna wa za umoyo Adrian Chikombe sanathe kuyankhapo pa nkhani. Boma lakhazikitsa thumba la ndalama la mabungwe omwe si aboma. Nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza yati izi zithandiza kuti mabungwewa akhale ndi kuthekera kothandiza anthu. Mwambo okhazikitsa thumbali unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Richard Chilombo wazandiza mbiri. Asendeza anati kukhazikitsa kwa thumba la ndalamaku kuthandiza kuti mabungwe oyima paokha akhale ndi kuthekera koyendetsa ntchito zawo. Lero ndithu takhazikitsa thumba la 1 billion Malawi kwacha NGO fund. Thumba limeneli labwera chifukwa chonena kuti chaka chatha 2023 pamene tinali ndi NGO day, pamenepa ndi pamene a president a dziko lino la Malawi, a president achakwera ananena kuti paufunika ndithu ife ngati kunduna komanso pamodzi ndi anzathu akungola tionetsetse kuti ma NGOs athu apatsidwa mphamvu, apatsidwa kuthekera kuti nawonso akhale nawo ndithu akuthandizira chitukuko cha dziko lino la Malawi. Mawu ake mkulu wa Non-Governmental Organizations Regulatory Authority Edward Chileka Banda anati ndalamazo mpoyambira chabe. Ndeti kufuna kuti drama imene ipite ithandizire mabungwe aja akhale mabungwe amphamvu, komanso kuti aonetsetse kuti akamagwira ntchito yawo ndi boma pali kugwirizana bwinobwino, osati wina akupanga zake wina akupanga zake, chifukwa kuti ngati dziko tizingozungulira pamodzimodzi. Koma tikamagwira ntchito kuti tikufuna tithetse njala kuti mabungwe amene saboma akupanga chake, boma likupanga chake, kuti pamodzi chanzeru chachikulu chomwe tikhozochita kuti tisamakambe za njala chaka chilichonse tikhozochita ndi chake. Malingana ndi bungwe la Non-Governmental Organizations Regulatory Authority, mabungwe ambiri oyima paokha mdziko muno akuvutika pa nkhani ya chuma. Kafukufuku amene bungwe la Mwapata Institute linachita mogwirizana ndi bungwe la National Youth Council of Malawi
waonesa kuti chiwerengero cha achinyamata amene amachita ulimi chatsika mdziko muno kuchoka pa 83 pa 100 aliwonse mchaka cha 2010 kufika pa achinyamata 76 pa 100 aliwonse mchaka cha 2020. Izi zaziwika pamene mabungwewa amatulutsa zotsatira za kafukufukuyi mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Kafukufukuyu waonetsanso kuti achinyamata amene amapindula nawo ndi ndondomeko za zipingizo za ulimi zotsika mtengo chatsika kuchoka pa achinyamata 54 pa 100 aliwonse mchaka cha 2010 kufika pa achinyamata 28 pa 100 aliwonse mchaka cha 2020. Mkulu wa bungwe la Mwapata Institute William Chadza wati agwira ntchito limodzi ndi adindo osiyanasiyana kuti zomwe kafukufukuyu akulimbikitsa kuti zichitikedi. Muzokambirana zathu akuoneka kuti iwo tsopano kupita chitsogolo atenga ma recommendation kapena mfundo zimene zakonzedwa kuti zikhoza kugwiritsidwa ntchito kupita nazo patsogolo akamakonza ndondomeko zawo komanso mapulogalamu osiyanasiyana amene amachita ndi achinyamata mdziko muno. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi Alex Chapota wati zotsatira za kafukufukuyu ziwathandiza kuti ziyikidwe mu ndondomeko za chitukuko zokhudza achinyamata. Ife a National Youth Council of Malawi titenga kafukufuku amene kuti timugwiritse ntchito mapulani athu monga ena ainu mukudziwa a National Youth Council of Malawi tugwira ntchito ndi bungwe la AGRA pa nkhani zokhudzana ndi achinyamata amene wawo kuti apezeze ntchito mulimi. Nkhani imene yapezeka mmene mumu itipatsa ndithu mphamvu kuti zimenezi tizichite mwadongosolo. Kafukufukuyu adachitika polingalira kuti chiwerengero cha achinyamata ndi chachikulu mdziko muno komanso kuti achinyamata ambiri sali pa ntchito. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wadzudzula mchitidwe wolowesa ndale pakagwiridwe ka ntchito ka nthambi za boma mdziko muno. Usi ati izi zimafokesa kugwira ntchito komanso kulepheresa kuti anthu azithandizidwa moyenera ndi boma. Kelly Napolo walemba ripoti imene wawerenga Thomas Kachere. Usi anayankhula izi lolemba pomwe anayendera ofesi za nthambi ya immigration mu mzinda wa Blantyre. Iwo anavomereza kuti nthambiyi ikukumanadi ndi mavuto ochuluka omwe akufunika kuti boma lilowererepo mwamsanga. Usi anenetsa kuti pasapezeke chipani cha ndale cholowerera pakagwiridwe ntchito ka nthambi za boma ponena kuti izi zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Pasakhale kulowerera andale ena aliwonse kuti koma uyu mupange promote uyu iyayi chifukwa zikamatero ena tamangogwira ntchito monyenyali anu ndi omwewo ife iyayi so zimene zonso ndizoyipa. Mawu ake mlembi wamkulu ku nduna wa zamdziko a Stephen Kayuni anati ayesetsa kuthana ndi mavuto omwe ali ku nthambiyi miyezi iwiri ikudzayi. Pali zinthu zingapo zomwe zikukonzedwa ndipo zinthu zimene zikakonzedwa bwinobwino nzonetsa kuti fa maofisa ndi anthu olimbikira ndithu amene communication ndipo maofisa amene wayesetsa ndithu kuti zinthu ziye ali okonzeka apanganso ashuwa olemekezeka vice president a dziko lino kuti aziyendetsa zinthu mwansanga kuti mwina Malawi aonetsetse ndithu kuti aone kusintha. Kenaka Usi anayenderanso ofesi ya road traffic ndipo amadaliso Gunsalu ndi mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi ndipo anayankhula motere. Ndi ulendo wabwino kwambiri kwa ifeyo ngati anthu ogwira ntchito mboma kuyenderedwa ndi a vice president a dziko pamene takambirana ma issues angapo ena ndi ama technical issues monga kuti mwina system ikumakhala nthawi zina isakugwira bwinobwino. Ma issues ena ndokhudza kathandizidwe ka anthu, ma issues enanso ndokhudza za nkhani za corruption ndipo atipatsa ndondomeko yonena kuti tipereke feedback ku ofesi yawo pa nthawi imene atipatsayo ndipo zimene zichitika. Anthu ochuluka akhala akukhala ku nthambi ya immigration kufuna thandizo la mapassport kuchokera mwezi wa March chaka chino pomwe zidamveka kuti akamberembere ena analanda makina osindikizira ziphasozi. Tipitiriza kupasirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Yes, Lowani. Zikomota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu ma office muno timagwirisa ntchito
zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi Wina. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Malawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Ndipo popitiriza nkhani zathu, mkulu woyendesa ntchito za amayi ku Synod ya Blantyre ya mpingo wa CCAP Mbusa Mary Limula wasindika zakufunika kolimbikisa amayi kutenga gawo pokonza tsogolo la dziko lino. Poyankhula pamwambo wosonkhesa ndalama zokonzekera msonkhano waukulu wa amayi mu mzinda wa Blantyre, Mbusa Limula anasindika zakufunika kolimbikisa amayi m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo zachuma. Zambiri mu ripoti la Francis Mzindiko limene wawerenga Thomas Kachere. Mwambowu unakonzedwa kuti uthandizire kupeza ndalama pafupifupi 30 miliyoni kwacha zomwe athandizire kuyendetsera msonkhano wa amayi a mu Synodi iyi. Abusa Limula anati msonkhanowu wakonzedwa kuti uphunzitse amayi njira zolimbikitsa kutukula miyoyo yawo. Palibe mpingo umene ungayende popanda mayi. Mayi mbuyomo anthu amanchita misinterpreti kumaganiza kuti ndongothangatira mwina nkhani yakutumikira kuphika ndi zina zoterozo pakakhala kuphika kutani. Koma panopa amayi tili ndi maupangiri osiyanasiyana amene timakhonza kubweretsa mu mpingo. Mwachitsanzo, kaya ndi nkhani za fundraising, kaya ndi nkhani za mautumiki osiyanasiyana kuti tilingalire kuti titumikire mu mpingo. Mwachitsanzo, ngati pali anthu okalamba amene amakhala patsogolo kukumbukira za anthu ngati amene ajawo kuti atumikiridwe amakhala mayi. Choncho mayi ali ndi maudindo osiyanasiyana, ngakhalenso nkhani zachuma mayi amakhala olimbikitsa mu mpingo nkhani za mapezedwe achuma ndi njira zopezera chumazo zimene zili zopezera za simple. Wapampando woyendesa zokonzekera za msonkhanowu a Deborah Muheka anati msonkhanowu ubweretsa pamodzi amayi osiyanasiyana kuti athe kuphunzira kuchokera kwa wina ndi mnzake. Conference yathuyi ikufunika ndalama kuti maboso zaende bwinobwino. So tinapanga organize dinner imene tinayitana anthu angapo kuti akhoza kutithandizira kubwera kuno kuzaja kulipira of course komanso kuti azatithandize molingana ndi chilingalizo chathu. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuchitika kuyambira pa 13 mpaka pa 15 September ndipo walunjika pa mutu ochokera pa miyambo 31 verse 10. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa Sochi Anglican Bambo John Ngoma walimbikisa anthu kuti achilimike pophunzira mawu a Mulungu. Iwo ati ni njira imodzi yopezera mayankho a ena mwa mavuto osiyanasiyana. Ang'oma ayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa Khristu 28 apa mpingowu omwe amaliza maphunziro a Baibulo omwe amachitikira pansi pa Veritas College. Zambiri mu ripoti la Lueleni Mpasa. Wansembe mu mpingowu Bambo John Ngoma anatsindika za mphamvu yomwe buku loyera lili nalo posintha nyengo za anthu, ponena kuti ziphunzitso zake zili ndi chinsinsi chothetsera mavuto ambiri amene Amalawi akukumana nawo. Baibulo limatilimbikisa komanso weridusa muzowawa. Baibulo lomwe limapereka chilimbikiso chimenechi ndi Amalawi akuyenera kukhala ndithu anthu okhala ndi chiyembekezo mwa Baibulo pamene tapeza mawu a Mulungu amapasa moyo.
izofunikira kwambiri kuti akhristu akhale ozama m'baibulo nthawi zambiri pena akhristu pena samadziwa kuti mawu ali bwanji m'baibulo amenewo ndipo maphunziro amenewo amasanthula bwinobwino mabuku onse amene ali m'baibulo moja kuti akathe kumvetsetsa bwinobwino komanso kuti chikhristu chawo chikhale cholimba komanso chozama kuti akathe kukhazika mawu amene zothandiza kwambiri kuti pamene anthu akuphunzira mawu m'baibulo komanso akuzama mawu amenemo ndi kuti amapeza encouragement amakhala ndi chilimbikitso chokuti iwo athe kukhala anthu okhazikika pa moyo wawo komanso akhale ndi chiyembekezo. Mmodzi mwa ophunzira omwe amaliza nawo maphunzirowa a Dustin Mankhokwe anawunikira momwe maphunzirowo akhudzira moyo wawo. Kusiyana kulipo tadziwa zisisina zake zimene zitithandizira kusanthula baibulo mwa mtundu wina mmene timatengera baibulo nthawi imene timalimvetsetsera ndi panopo zinthu zikhala zosiyana kwambiri ndipo zimenezo ineyo ndikulimba mtima ndikuti zitithandizira kwambiri kuphunzitsana wamene ndimaphunzitsana. Mwambowu unakondwerera ophunzira 28 amene amaliza maphunziro awo posanthula baibulo mozama kudzera ku Veritas College. Thomas Kachere kuwerenga ripoti la Lueleni Mpasa. Banki ya NBS yachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Agriculture Transformation CAT pothandizira ntchito za ulimi. Mkulu woona ntchito za ulimi ku banki a James Chiumya anati kudzera mu mgwirizanowu banki kufuna kufikira alimi ndi ngongole za ndalama ndi zipangizo za ulimi zomwe azipeza kudzera mbanki kuti zithandizire polimi wawo. Achiumya akufotokozera kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Ife tapanga mgwirizano ndi akati fati tukhulupirira vision imene ali nayo masomphenya amene ali nayo akati yothandiza alimi ku Malawi kuno kuti apeze njira zamakono zogwiritsa ntchito kutukula maulimi awo makamaka alimi ang'onoang'ono. Ifeyo ngati NBS Bank tinapanga ndithu department ya mbanki muno yothandizira ulimi imene timati food and agribusiness, and titaona ntchito imene akugwira iwo tinaona kuti ikugwirizana ndi zimene tikufuna kuchita ifeyo kutukula alimi Malawi munomo. Ndi chifukwa chake tinaona kuti ndichoyenerera kuti titumikizane ndi akati amene ali anzathu ali ndi kale pa ground moti akhala kuthandiza alimi mbuyomu, koma tikufuna kuti athandizeno kuti ntchito imene akugwirayo ipite pasogolo komanso ntchito imene ikule ndi cholinga choti athe kufikira alimi ambiri. Ndipo mkulu wa bungwe la CAT Cloud Nkoma ati mgwirizanowu ndiofunikira kwambiri kamba kuti uthandizira kusintha ulimi mdziko muno. Ankoma alimi athu akweze kakololedwe ka mbewu zawo akamalima komanso asangodalira mbewu imodzi kuti azilimanso mbewu zina zosiyanasiyana kuti mbewu ina itati mwina sizinayende bwino apulumukire ku mbewu ina. Komanso tikuwaphunzitsa alimi athu kuti ulimi adziutenga ngati business. Ndikuti mgwirizano wathu umene tikupanga lero ndi mabankiwa ndikuti banki itha kupanga kuti awathandize ngati ngongole zoti atha kumatenga komanso kuti tipititse patsogolo kuti alimi athu aja adziwe kuti ndi mbewu ziti zimene angagule kuti akolole zokolola zambiri. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatsanasiyane nayinso mitu yake. Mpungwepungwe ku Synod ya Livingstonia CCP abusa ena atakumana ndi President Lazarus Chakwera mwachisinsi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wazuzula mchitidwe olowesa ndale pakagwiridwe ka ntchito mboma. Mu nkhani zina anthu okwana 1600 akuti adamwalira ndi malungo mdziko muno chaka chatha. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa Sambala Times 360 Malawi, pa Twitter Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Mnali ndi ine Vayana Chunga, usiku wapambana.